Kristona rim·a pagiparangni dai dedrangna mo. Isolo mande dakani, tariani, Isolko train ka·ani dai. Beben ma·giparangniba dai, indiba gisik nangenga. Uni Isolni kattao tarina nanggen. Skitai tena agangipa donga, uachi sastro dongani uko niangjaenga. Nikode Joel odasara Isolni bichalni gimin an·ching dedrangna agana nanga. Nikode Isolni aiao inmangipa kamrangni gimin agane on·na nanga. Iade Isolni jakma, Isolni kamgipa. Sa Joel odasani pod 3 mangko. Kama? Poraina. Iako na·simangni dedrangna aganbo aro na·simangni dedrangna aro uamangni dedrang gipin chasongna aganchina. Na·simangni dedrangna aro na·simangni dedrangba gipin chasongna aganchina. Agan rikrikani gimin aganenga ne, parakani gimin. Aro niamoni toksa dongkuenga. Hai, pagiparang ka·sapae, ne, jedu poraikabone. Bi·sarangna patibo. Uni ja·mano? Bi·sarangko sason ka·bo. Ong·gijako dakbo. Ia Isolni kattarangko, beben an·ching gimikko poraiani somoi dongja da·o. Bless ka·ani ne. Abraham, Jakob bang·je dake dedrangna patia bless ka·a. Ia dakgipa. An·chingni A·chik society-de namen komia. Dedrangna bless ka·ani. Namangbo, dal·angbo, chuangbo, chu·sokangbo ingipa. Namen komia, dongade donga, indiba namen komia. Indiba bang·bata an·chingni negative-ko aganpata. Ia an·chingni kattaba bilongen powerful ong·ana ne. Ia nature-rang manba react ka·ana an·chingni kattanade. Ia ong·telaigipa sam-bolrang bang·ba. Scientist-rang iako aganara mo. Pulko apsan ge·emina, on·tisa biap dingtango donana, sal nanggipa biapo, salantin chi apsan rua, ua ge·sa pulona re·angemina pangnan positive kattarangko aganana, silbaengjok, nitobaengjok, nambaengjok, ga·suanade pulde ine aganana mo. Ge·gipin pulona re·angemina, negative-rangko aganana, ga·susrangja, nidikana, silsrangja, ong·sian gorako aganana mo. Uade, dal·ani dingtangmana. Na, an·chingni kattaba bilongen powerful ong·a. Ianiko ma·sina sikode na·simang sakoba katta ga·sugijachi agane nibo sama samitja. Matama matja an·chingni katta manderangko. Matama? Aro kattana sa·dikgipanade samba dongja, hospital-ba dongja. An·tangtangsa namaia, namna nangode. Nungbonge simsakna nangade, powerful-oni gimin, an·ching mande ama, dake agananiba donga. Skangoni ma·a-pani saa on·nade jokjana, dedrango nangananiba donga mo. Knama dake nako? Pagiparang, pagiparang. Da saa on·na dedrango nanga ong·ode, patiara nanga nangjawa. Patiaba nanggen ba mo? Uni saa on·nade batede an·ching maina patijawa an·chingni dedrango mo. Name janggi tangangbo, nama jora ripengko man·angbo, name dal·e chue poraiangbo, janggi tangangbo, indiba bless-ko maina an·ching on·jawa. Namen komiara an·chingni ko agana, ne? Uni gimin ia patianiba, an·chingni pagiparangni mingsa namen Isolni an·chingna on·gipa dai mingsa maiko gisik ra·na, ne? Aro sason ka·ani, mo, uamangko chalaiani, sason ka·ani, maintain ka·ani, iano aganenga, nikode, ong·gijako correct ka·ani, aro ka·o nangatnabe. Iaba mingsa ini an·chingni namatna nanggipa. Dedrangko ua ka·a biatnabena, aro gisik sa·nabena, ka·o nangatnabena, ne? Iako an·chingni no agana, ne? Pagiparangni daide, nun machita, node, pagiparangni sokbana, ne? Namgipa pagiparangni example, Joshua, jekon an·ching seaha. Joshua odhai 4-ni pod 15, anga aro angni nokde, bede unini ochode nok gimikko man·aro bede, ne? Noktangba jeba dakan anga saksan tangtangde ine injaengara mo anga angni nokde. Ino noktangko man·a nikode. Daud ino Solomonna ku·pattigipa donga. Ikode bon·kame hai pagipa ka·sapae pagiparang poraina hai. 1 Serekani odhai 28-ni pod 9. 1 Serekani odhai 28-ni pod 9. Pagipa kakket. Maikai an·tangni degipa Solomonna bia ku·pattia. Just, ia, pod sama mako, ne? 1 Serekani 28-ni pod 9. Aba poraige, sa poraige. 1 Serekani 28-ni pod 9. Waima? Hai, pagipa kakket ne? One, two. Aro na·a angni depante Solomon, Nang·ni Pagipani Isolko uibo, aro stronggipa ka·tongchi, aro kusi ong·gipa gisikchi uko manibo. Maina Jehoba pilak ka·tongrangko sandia, aro gisikni pilak chanchia chipatni nikaniko ma·sia. Na·a uko am·ode, ua nang·na an·tangko nikatgen, indiba na·a uko watgalode, ua nang·ko jringjrotna galatgen. Da·alo ka·sara pagiparang an·ching dake agana man·genma, nang·ni Pagipani jarikgipa Isolko na·aba jarikbo ineba. Uno man·jawa. Dake agana man·jaode, an·chingba check ka·na nanggen ka·sara, ne? Nang·ni Pagipani manigipa, nang·ni Pagipani jarikgipa Isolko na·aba manibo. Ne, jekai Daud sina sio an·tangni degipa a·solomna gipatia. An·ching pagiparang, bon·kamgipa salrangon dake gipatena man·na nanggen, ne? Siona, haidode ma·giparangni daina sokbana. Chikgipani setangtangna dai. Hai me·chikma angni abitang nonggiparang, poraiatpabo ne. Skanggipa poraibo hai. Nikam ring·chenga. Setangtangna ka·sagipa. Hai poraina. One, two. Mitela, gnigipako. Nigode ian aro. Mitela. Hai, skanggipa Mangmang Sastro poraina. Titus odhai 2, pod 4 aro 5-ko. Me·chikrang kakket poraipabo dal·e, ne? Giparang. A·gilsakni gita an·ching uia, indiba Isolni katta maikai agana. Anga mijoni aganengeba mo. Chikgipa gita maikai, segipa gita maikai, dedrang gita maikai. Maina pilakko niksogipa, pilak chasongna choligipade Isolni katta ong·aia. An·chingni generation-de, chasongde, re·bagen, re·anggen. Indiba Isolni kattade, salgi aro a·gilsak gimao pangnaba gimajawa. Pangnaba dongkugen. Uni gimin Isolni kattachiko an·ching niatna, ne? Titus odhai 2, pod 4, pod 5, ka·sarade. Abitangrang, giparang, poraipabo. One, two, three. De, mitelbea. Bang·en dongaba mo. Na·simang man·ode note ka·e ra·bo aro nokchi name study ka·bo. Mo, setangna ka·sagipa, dedrangna ka·sagipa, mingsara nokni kamko ka·gipa. Ko notice ka·bo ne. It's biblical, mo. It's biblical. Ne? Isol gimikkon uia, nang·na gita sengbata Isolde. Ia chasongo skie man·gniko uisoa. Ia chasongo technology gita advance ong·gniko Isolde niksoa. Daniel katchinikko bia agansoa. Ia chi uachi manderang gari roagen uianiko chimonggen inena. Manderangni songregniko Isol niksoa. Scientist-rangde mija 2012 inesa Nibiru planet ga·akna mahon nikpara. Isolde, Jisude, bilsi 2000-na skangan salgini askirang ga·akgen ine agansoaha. Ua jingjengni gimikko agansoa. Aro dakgiminrang kame jronggen gimikko agana, ia an·chingni global warming-koba Isolde skangan agansoa. Da·osa an·chingde global warming-ni gimin jejaenga a·gilsak gimikko, world leader-rang. Be gimikkon Isol gimik niksoa. Uni gimin Isolni katta mamung saloba updated ong·ja. Je a·songrangan, je civilized ong·gipa manderangan Isolni kattako updated cholijajok ine ra·enga. Da an·ching bang·en example nikenga America. Billy Graham-ni demechik saksa America-ni obostako changsaoba ukon aganaro. An·ching we have to be back to the Bible. An·ching Isolni kattachi re·bapilna nanggen. Isolni kattako an·ching cholijaha, outdated ong·aha, ia chasongnade an·chingna cholijaha ine gale an·ching an·chingni choliakna janggi tangna jotton ka·a, uani result-ko, biteko da·alo an·ching ra·enga. School-rango shooting ka·ani, manderangko so·ote goe galani, skangtang sera bera dakani, obostako biteko an·ching da·alo ra·enga, ne? Uni gimin namnikbo namnikjabo Joshuani aganata an·chingde Isolni kattako on·na nanggen. Ne? Isolni kan·dikani man·aigen. Uni gimin uko notice ka·pabo ne. Last-gipa badine agana ka·sara ma·giparang, abitangrangan. Abitang nogiparang. Last-gipa, na·simang poraigipa nia katani mikkanggipa riting. Jedakode Isolni katta kal·stapako man·jawa. If we are fail in our duty, God's word will be blasphemous. Mo, Isolni katta kal·stapako man·gen. An·chingni duty-ko, an·chingni dakna nanggniko an·ching chu·sokatjaenga ong·ode, Isolni katta gita ong·jaenga ong·ode, Isolni katta kal·stapani ong·skagen. Kal·stape roani gita ong·gen, ne? Uni Isolni kattako gisik ra·na mo. Uakode poraiangjaengjok. Ianoba setangna bamanggipa jedake mondoli Kristoni ning·o ong·a. Indakesa, ne? Reverend Eddie Marak, Alpha Singba ikon changsa aganengachim. Jiktangtangna ka·sabo, setangtangko mande ra·bo ine sana. Bang·a manderangan gimikan ong·ja, jiktangna ka·sana gita sanaba ka·satokenga. Mitamrang aro donga, setangtangna bamana bate sanaba bambatana. Setangnade bamna gongjana nokni mandenade. Mo? Indiba Sastrode agana jiktangtangna ka·sabo, setangtangna bambo ine sana, ne? Uni gimin an·ching ichini apuna nanggen. Mo? Uni gimin Isolni nangnikgipa nokdangko riknade, Isolko skang donade, Isol jedake agana ukode re·na nanggen. Nangnikbo nangnikjabo. Chasong jegitaba tangdoko, jegitaba skiamangbo, Isolni kattade mongsalba apode dongjawa, ne? Nikode ia Pitorni kattarangko an·chingna agana last-gipa, apalni tariani ong·jachinana, indiba ka·tongni tariani. Mo, nangni ka·tongni namani, nangni chakchikani gunrangna, uachi Isolo bebe ra·gijagipa segiparangko salbana man·ana. Ne? Iako aganenga, ne? Iako an·ching gisik ra·na. Aro niangkuna, ne? Namgipa jikgiparangni example. Hai, ka·sara ma·giparang de, poraiatpabo de. Sara? Chaka. Ianon example dongachim ua Sastron. Nikode, Priskila, segipa missionary-ko namen dakchaka. Nikode Elizabeth, segipako namen support ka·a. Ia support ka·ani. Bang·ede elaborate ka·jalo, bang example-nasa aganangenga, ne? Nikode, ma·giparangni dedrangna dae. Hai ma·giparang ka·sa, pai poraiatpabo de. Dedrangna ka·sae, Isolna on·tanggipa jekai. Hai. Aro, sorry. Lois aro Eunice Timothy-ko taria, train ka·a. Timothy-ni ambitang, bitchitang, aro bini Lois, ma·gipa Eunice, bisongsa Timothy-ko train ka·naba. Pagipade Greek-sa, Kristoko uija. Mo, aro bini senggnangan sia. Indiba bisong ma·ningsasa, ambigipa, abogipaming Timothy-ko taria. Timothy Ephesus-o pamongka, aro saksa ga·sugipa dilgipa ong·a, ne? Ian dake ong·katata. Uachi Hannaba an·tangni degipako Samuelko Isolo bi·achisa man·a, aro indake dal·gipa, saksa dilgipa katchinikgipako ong·katata. Da·alo ma·giparang indake na·simangni dedrangko ong·atna man·a. Ne? Indake na·simangko ong·atna man·a, ne? Ma·gipani dedrangna daiko niata mo. Uni maiara dedrangni dae. Hai da·ode bi·sarangna sokbagrok, ne? Hai, pante me·trarang kakket poraibo hai, bi·sarang on·chape. One, two. Honor your parents in Christ. Terima. Submit to your parents. Obey your parents. Hai, na·songde bang·ja ia slides ge·sasan, chadamberangde, na·simang guri poraibo, ne? Chadambe kakket. Da·ode na·simang ma·gipa pagipani Sastro poraibo, na·songde. Re·ongkata odhai 22-ni pod 12, Deuteronomy 5:16. Nikode, Ephesus odhai 6 pod 1 pod 2. Chadamberang bang·jaojok ne? Bang·jaojok matchotengro. Anga 45 minute-o matchotjok ne. Hai. Dama? De, skangba poraipabo. Re·ongkata 22 pod 12. One, two. Honor your father and your mother so that your days may be long in the Lord your Sku Sastro dongja? Re·ongkata odhai 22 pod 12. De, one, two. Nang·ni ma·ako aro nang·ni palko mande ra·bo. Maikai nang·ni Isol Jehovani nang·na on·gimin a·songo nang·ni salrang bakrona man·gen. De, mitela, Deuteronomy 5:16. Mande ra·bo nang·ni salrang bakrogen na, janggi tangbanggen ine ong·ode ne. Deuteronomy apsan repeat ka·gipa dongja. Poraiatna ong·jaode ikode na·song Ephesus-ko nisoskaibode. Ephesusrang odhai 6, Niam Gitalni pod 1, pod 2 poraibo. Aita poraibo ne. Deuteronomy odhai 5-ni pod 16. Nang·ni Isol Jehova nang·ko ge·etgimin gita nang·ni ma·ako aro nang·ni pako mande ra·bo. Maikai nang·ni salrang bakrona man·gen. Aro maikai nang·ni Isol Jehova nang·na on·gimin a·songo nang·na namgni ong·gen. Benefit. Ia apsanko agana ne. Nang·ni profit-na, nang·ni namgnina. Nambo, namjabo. Nang·ni ma·ko pako mande ra·bo. Honor ka·ani, ne, ma·gipa pagipako respect ka·ani. Dedrangni duty-na. Ida skanggipa toromna. Hai, Ephesus odhai 6-ni pod 1 pod 2 poraiatbode. One, two. Dedrang, na·simangni ma·a-pako Gitelo manibo. Maina uan torom. Nang·ni ma·ako aro pako mande ra·bo. Iade ku·rachakna baksa skanggipa ge·etani. De, mitela. Dedrang, na·simangni ma·a-pako Gitelo manibo. Ian toromna. Aro ian Isolni skanggipa ge·etanina dedrang ne. Maikai nang·na namgen aro na·a a·ao tangbanggen. Nang·ni profit-na, nang·ni namgnina. Ma·ko pako mande ra·ani ne. Jensalo an·ching skia man·angahanode, dalang chuangaha, dal·a service officer ong·angahanode, bang·batan gimikande ong·ja, ma·ko pako mande ra·komia ro. Ra·srangja dongja. Indiba mande ra·komia. Mijasan aganachim aging gracefully indiba an·chingni society-de namen komia. Ma·gipa pagiparang bilsi re·angjokono ka·sroke janggi tanganggipa namen komia. Dedrang chawari, demechik su·drangni jako suk ong·gija baksasa, skimanirang baksasa regret ong·esa mitamode janggi tanganga. Bon·kamgipa salrangko. Indiba Isolni ska ong·ja, ne, ka·sapae. Aro iako gisik ra·bo, na·a jekai nang·ni ma·ko pako mama maniko treat ka·anga agantaenga. Na·ba apsan daken treat ka·a man·a. Mande jeko sata uakon ra·gen aro mo. Uri gisik ra·bo ne. Uni gimin nambo namjabo an·chingni ma·gipa pagipasa. Uni gimin mande ra·bo. Iade Isolni ge·etani. Aro Isolni nangnikani. An·chingde agana a·gilsakni Isol gita, mo. Uni gimin skia man·bo man·jabo. An·chingni ma·gipa pagipako mande ra·anide Isolni an·chingna aganani. Uni gimin, dedrang, jegitaba skia man·bo, jegitaba dalang chuangbo, ma·ko pako mande ra·aniko gualnabe. Ne? Ma·ko pako mande ra·bo. Iade Isolni ge·etani aro agana, nang·nan namgen, na·a a·ao tangbanggen, nang·na patianiko man·gen. Da·ororo mingsa reason-de gimikande ong·ja ne. Bang·a chadamberang maina tarake dambe dambe ine sienga. A·sel bang·a, indiba mingsa a·selrangoni, reason-rangoni mingsade, ma·a pako manijani gimin ong·a. Saksa mande gnang, jean Shillongo Polytechnic-o poraiachim, Daluchini ne. Christmas chutina re·anga. Mandeba dakpile skang dakgipa dongjachim. Christmas chutina re·ango bia pagipa biko aganana, an·chingna attamo gilja re·na nanggen, nokko robo, jolong dena. Dikdiksa mangmang ua Daluna roramangna ne, neng·na roramangba, roramba ine bisane. Daluna ripengskarangko nikjok. Ripengskarangko nikemina bisongni rim·ana ia Bajong jolona sokbahana. Ade Bajongchina re·bae re·angpilmitingo Rari jolo gari bus ming chakemina spot death ong·aia. Gimikande ong·ja ne, just example anga agantenga mo. Gimikande ong·ja. Indiba mitam an·chingni bi·sarang ba dedrang indake daka. Haida bia pagipani kattako ra·e ua attamo noko dongode, chagonggenba chagongjajo agana man·jachim. Indiba pagipako tom·bahabade, dikdiksa Daluna re·baa, Balunaba sokbae namgipa a·sel chagoma. Uni gimin nambo namjabo, ma·gipa pagipade agana A·chikrangni agana a·ko chiko nikchenggipa, ga·dapchenggipa, experience ong·gipa, uni gimin ma·ko pako mande ra·anide toromna ne, Isolni ge·etani, aro nang·nan namgni ong·gen, na·a a·ao tangbanggen, aro nang·na patianiko Isol on·gen. Uko gisik ra·bo. Indiba mingsa gisik ra·bo, jena kingking nang·ni Isolo bebe ra·aniko, nang·ni ma·gipa pagipa nang·ko chapengja. Isolni katta baksa contradict ong·ja. Chanchipe pagipa ma·gipa chu ring·emina, Robibaron gilja angnabe angna chu ra·ebo inode, ukode maninabe. Ode Isolni katamo contradict ong·a mo. Respect-de ka·bo, mandede ra·bo, indiba ka·sapae, angade baba ai, kema ka·bo gilja ring·enga. Uarang mo. Indiba nang·ni Isolona re·baaniko, Isolo janggi tanganiko champengenga ong·ode, block ka·enga ong·ode, an·ching ukode nigrikna nanggen, ne? Gimikna bamebo ine miksongjaenga, indiba chingni ma·gipa pagipako mande ra·anide Isolni ge·etani, ne? Iako gisik ra·na. Gija mande, mitela chadamberangkoba, ia atchugipa ambigiparangni dai. Acha, atchugipa ambigipa ong·gipa baita sak donga. Atchu nanga ambi nangade dongaigen, indiba depante demechik tangoni atchugipa ambigipa ong·giparang. Ka·sapae jak songteni bina. De, mitela sakgittamsa nikaiake. Chibakade dongja. An·tangni depante demechik tangoni atchugipa ambigipa ong·giparang. Donggijama? Acha, ode nika, mitela. Ini chiba donga. Okay, de, mitela. Iaba Isolni gift-sa ne, ta chakna namjamo. Chingni society-o dal·batgipa promotion-de ian ong·aijok. Atchugipa indana minggipana matede dongjok. Iaba gift-sa. An·ching gimikan tange name dongode, changsada atchugipa ambigipa ong·aigenba. Nime hai jang, bone poraichongna iko gimikan, ne? Maiko agana. Gimikan poraina hai. Atchugipa ambigipa jani gimin na jawar bisong ne. Na support ka·atna, ma·gipa pagiparang ne. Titus, skanggipa toe skiani 17-ni pod 6-ko poraina ne. Nikama, hai poraina. One, two. Dedrangni dedrangan budeparangni mukut, aro dedrangni rasongan uamangni pagiparangan. Dedrangni dedrangde chugiparang ong·a. Ne? Na·simangni mukutsa. Mo atchugipa ong·anide, siagana gita rasongsa, ne? Rasongsa. Ini baroba dongachim aro. Ia odhai 16-ni pod 31-ko niatmisin. Kni bokara rasongni mukut ong·a, uko kakketni re·anio man·ani ong·ode. Darode kni boknaba ong·tokjaenga manderang. Iaba atchugipani rank-kon mesokenga aro atchugipa ambigipa ong·ode. Kni bokaba rasongni mukutsana. Ne? Ade Isolan asa ong·e su ong·jaengaba donga da·ororode. Atchugipa ong·pilanaba kni smate roaengare manderang. Basakode nike chanchie man·atna aro. Smataniba reason donga, da·ororode mo. Tangban bokengjok, program-rangchi re·angode, manderangan detangtangko atchu ra·ataijok ra·atade mo. Ane atchu dera dakaijok. Dakle bude pahamane basakode chanchie man·a manjade mo. Indiba jeba ong·boiba Isolni on·asana ne ka·sara mo. Atchugipa ambigipa kni bokaniba rasongnisa ine an·ching ma·sirana mo. Aro chikimao porena. Hai da·ode Titus odhai 2 pod 2, 3-ko nina ne. Una bang·jaenga ha. Sabai changchikaijok ne. Changsa mo kam paboro. Dapte skia pamna bejo kana. Titus odhai 2 pod 2, 3. Titusde dambe pamong ong·a, iko ino bilsi re·anggiparangko ge·china aganani donga, ne? Nikama, hai poraina, one, two. Budeparang gisik rake, mikchikime, rinok rinok dake, bebe ra·ao, ka·saao, chakchikao, an·senga ong·china. Buchumarang indaken toromini bewalgipa ong·china. Mitakgipa bang·a chuni nokkol ong·gija namako skigiparang ong·china. Isolni ku·pateni nia, ne? Budepa buchumao experience ong·jok maidake dongna nanga, Isolni ku·pateni donga. An·chingni budepa buchumarang nike dakama? Ba an·tangtangkoba dakama dakjaoma? Budepa buchumaode gimikan ong·jane, indiba bang·akon nikanga, haida bang·batan ong·naba dongama? Budepa buchumaode bang·a complain ka·na donga. Mo? Complain ka·a. Cha·a ringa uni, tua donga uni, an·tangni jawri demechiko su·drangko complain ka·a mo. Indiba badiaba aganenga, mikchikimo, bebera·ao ong·china. Mo, example ong·china. Ne, uako ino an·chingna patianiko ne. Uni gimin, atchugipa, ambegiparang maikai overall janggi tangna nanga, Isolni kattao an·chingna agana. Ne, anga dakpilede elaborate ka·jana. Iko poraina changsa ne, uni gimin da an·chingni bebera·o sokbaengjok. Kosako segipako hai. Deuteronomy 6, 6-oni pod 9. Jitma poraina, one, two. Aro nang·ni noko asonggitingo, aro ramako re·gitingo, aro de·gitingo, aro chakatgitingo, uarangni gimin aganna nanga. Aro an·ching ong·china, na·a uarangko jaktango kana nanga, aro nang·ni grongrangni gisepo uarang ganani ong·na nanga. Aro na·a nang·ni nokni do·gacholni krongo aro nang·ni jonggarango uarangko sena nanga. De, mitelbea. A·bachenga odhai 18-ni pod 19, jekon an·ching a·bachenga nikachim, the best picture. Ne, Isolni nokdang, Isolni namnikgipa nokdangni picture, noksa. Maike ong·na nangachim uko aganenga. To direct to fear God. Mo, Isolna kenaniona dilangchina. Nikode to keep God's laws. Isolni niamrangko rakkichina. Iakon an·ching a·bachengo nia. Ia Abrahamde angni niamko an·tangni dedrang su·drangko skie on·gen aro Isolna kenaniko skigen. To maidake skina nangana practically ia sastroni bako an·ching nika. Badia area-rango. Underline ka·gipa changsa mangmang taibato neng·nikjaode. Ramako rim·mitingo, jeng·mitingo, chakatmitingo. Ia area-rangko identify ka·a. An·ching badia badia area-o da·alo fulfill ka·enga. Asongmitingode aganengama? Dedrangmo asongmitingo? Rama re·angmitingo? Gari sale re·mitingo? Tuengmitingo? Chakatmitingo? Iarango dedrangna skie taitaibona. Mo, maina? Toe skion a·sel dongtaia, toe skion 20 pod 10-o agana, maina? Pante chabani aro bi·sa mitingni ka·tongo gisik re·aniko kachapa donga. Oka dakaniko kachapa dongana, dal·droba·mitingo ne. Uni giminsa bi·sarangna skie taitaina nangana. Ia taitai ingipa kattao gisik ra·bo ne. An·chingde A·chikrangde baita chang agana nanganako. Na knajama, dinairo. Indiba Isolni katta agana, pante chabani, chadambe ong·bani sal ong·gramaiana, toe, eba aganprakoba agana, nikode toe skiani 20 pod 10-o agana, bi·sani ka·tongo gisik re·aniko kachapa dongana. Skiani bitchimotchi okorena man·gen. Uni giminsa Isolni kattao skie taitaina nanga. Ne, changsa skiani chu·onga ong·jakasa, ne, agan taitaina nanga. Uni gimin uko an·ching gisik ra·na. Dade bon·na sienga. Ne, da·sio aganpa Isol nokdango Isolko skang dongipa, nokdango Isolko skanggipa dongipa, ia sastroko an·ching niai, ikode poraijana, da·si poraiaha. Ikode last line, ne. Mija poraigipa, ultimately de iako ong·atgen, haiko changsa poraina chingma. Mijaba poraiaha, mijaba poraia. One, two. Maikai Jehovani na·simangni paparangna ani kosako sakgni salrang gita, na·simangni salrang aro na·simangni dedrangni salrang bakro donrangko ong·gen. De, mitela. Ia, ne, Isolni an·chingna nangnikanide, Isol an·chingna nokdang gita bang·en program tarijok. Bang·en scheme tarijok. Bang·en programko tarimana. Ia programko chu·sokatnara Isol an·chingna uni kattao direction-koba on·a. Segipa gita, jikgipa gita maikai janggi tangna nanga, maikai deal ka·na nanga. Pagipa gita, ma·gipa gita maikai deal ka·na nanga dedrangko. Ua direction-ko on·mana. Uni ja·mano dedrang maikai ma·gipa pagipa ong janggi tangna nanga. Iakoba on·mana. An·ching somoi dongja, noksul songsul gipinrang baksa maikai janggi tangna nanga. Ua gimiknin donga Isolni kattao, ne? Uni ja·mano atchugipa, ambegipa ong·jokba maikai janggi tangna nanga. Ua gimikkon an·chingna on·mana. Ia gimikko ra·dimemina, anta Isolni an·chingna on·gipa daiko, duty-ko, katta gita an·ching chu·sokatgenchim ong·ode, iako gisik ra·bo ka·saram, ne? Na·simangni salrang aro na·simangni dedrangni salrang, salgini salrang gita ong·gen. An·chingni nokdango, An·ching ka·sroke ka·sae kusi ong·e janggi tanggen. Iako Isol ong·atna nanggen. Aro uasan ong·ja Abrahamna ku·rachakgimin gita, aiao inmangipa Isolni programko, planko nokdang gitasa chu·sokatgen. Indiba an·ching an·chingni diete fail ong·ode, Isol uko chu·sokatna man·jawa. An·ching jekon a·bachengo niata, Abraham an·tangni dedrangko ge·etgen, torom ramao skigen, aro Isol an·tangni ku·rachakako uta chu·sokatgen. Abraham skijaode, ge·etjaode, Isolni ku·rachakanirang chu·sokjawa. Ne, uni gimin Isolni ku·rachakaniko chu·sokatna, an·chingni nokdang gita Isolni program dakanirangko fulfill ka·na, an·ching Isolni kattao an·chingko ge·etgimin gita janggi tangna. Sakantina patichina, yang dekat